Ga'i du hekka takiteku magistori about taginep. Awe', bisan du isab ka'u taginepte kew. Magaka du isab kew ko' bang sa'ingge amban ka'uhin. Iyu ne hekka isab makasaksi'. Na guwa'te isab si akuhin. Pihun ko' guwa'un bang ine amban ka'uhin, duk ekka makakite si kite, ekka naksi'an kite. Binnanen guys, bisan ku sa'inin ka'asangan. Awe', mabennalin ne hadja dahu'. Ga'i du kajari magbissa iye me' ka'asangan. Si waktuku bahu magbudjang-budjang. Sa'i be, iye du istorihun kite, iye me' mato'ohin, iye bakas pagkasuwa'ten. Istorihante ka'am. Awe', ga' pe kew ka'ing istori ku mensini. Oke be, pakale. Ubus, pagpalengngan ku sa'i pahangad ku ko' pa diyata' langit. Ulali' ku bang we' niya' magsahaya. Anu hadja i, bahunu hadja makakite me' hahāp lella. Ga' pe ke bakas makakite hati' hāp lella bahune. Duk pegge' anu be iyan, bahute pe magkite. Pagsakay sa'i ne, ga'i ne be pataha'te istorihin para ga'i niyan hekka pe inanu, hekka pe sinetse-buretsse. Na awe' be, da'a ne pataha'un. Poro ga'i payamande, ga'i pe sa'in kahagad. Pa'inde ga' to'o. Pagpatudju ne iye sa'i guys si aku. Ga' iye ngaheto-ngaheto subey inurungan ne ku sumping. Ah, ta'essebnu pe hati' iye oras iyan, iye pangurungku si ka'u sumpingin. Kulol ine be i, ga' ne ta'essebku, teggel ne be. Ubus guys, sumping ley magkolol binaning. Ah, awe', kolol binaning be. Ubus tumungan ne sumping iyan. Pegge' seke imen kite hap luma', ga' takiteku bimbitnu bang intag. Na ubus pagkuwa'ku ko' guys, pegge' pangurung ne aku sumping iyan, pagkuwa'ku kinakan. Hangkan du isab hati' daddali' du takiteku sumping miya'an, pabuibud hadja ku, lepas ne, basta da'a hadja ke magputing we' to'o kakannu. Bang ku magputing si ka'am, guys, sapahanku si iyan Allahu Ta'ala. Basta ga' du be hadja ke magputing we' bennal-bennal kakannu. Ta'essebnu ke iyan, teggel be manamal hatu pe masa kabata'ten, aku subul pe ku la'i hatu ka'u budjang pe kew. Budjang pe ku waktu ley. So, amban iyan, aselan bi ku aku bang ine hati' taginepku iyan. Uy, isab hinangnu kite istori, bu bennal hep iyan, duma'in hep taginep. Ga' ne hati' ta'essebnu pegge' teggel ne be hatu. Da'a bi isab ke missara me' magputing bung. Duk kite kahagad iye me' followersten. Bennal guys, duma'in pagputingku si ka'am. Na, sa iyan, basta mabennalin hadja ga'i kajari magputing.